Yaꞈ nyi awˬ yaˇ nehˬ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ a ve k'o ma. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve chi awˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ maˇ k'oˆ a k'o ma, shu ve Liꞈ hpu k'o le, Kaˇlaˇ hpu ve Liꞈ hpu k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ, yaˇ k'oˆ ve teˇ hkawˇ chi awˬ, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi awˬ the Son of God, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ ve k'o awˬ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ a le, King James Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, We are the children of God. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ ehˉ hpehꞈ ve k'oˆ a ve k'o ma. Hk'e k'o G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui chi awˬ yaˇ ehˉ k'oˆ a k'o ma, the children, child k'oˆ k'o yaˇ ehˉ cuˇ dawˬ chehˇ ve, children k'oˆ k'o a shaꞈ shehˆ hk'awꞈ te leh awˬ hk'oˆ ve teˇ hpaˍ, we are the children, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ ve k'oˆ a ve k'o ma. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le chaw kaꞈ mui a ve chi awˬ, a shu awˬ to htaꞈ chi awˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ a ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e te ngaˬ hui shiˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui paiˆ bvuhꞈ neˉ ve chi awˬ, yaˇ nehˬ awˬ nyi le, วันอนุชน. Hk'e te leh awˬ, yaˇ nehˬ ve awˬ nyi htaꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ laˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ k'awꞈ chaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ, hk'a dehꞈ dehꞈ ve yuˬ tiˍ kuiˬ awˬ ti maˇ cawˬ law k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, oˇ htaˇ k'o caˍ buˉ awˬ moˍ te aˉ leh, Presbyteria te chiˇ ve laˇ leh awˬ, teˇ pawˆ Orthodox kaꞈ k'awꞈ cawˬ shawꞈ. Hk'e k'o teˇ pawˆ Anabaptist kaꞈ k'awꞈ cawˬ shawꞈ. Hk'e te leh yuˬ tiˍ kuiˬ chi hk'a shuˍ teˇ moˍ le. Yaˇ nehˬ awˬ moˍ te ve meh hk'a shuˍ teˇ moˍ le ngaˬ g'aꞈ ca ve k'oˆ ma. Awˬ yanˇ yehˇ ve aˬ laˬ hk'e teˇ sha g'uˇ g'uˇ yehˇ a ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ ve liꞈ kaꞈ maˇ cawˬ law, oˇ ve Kaˇlaˇ ve yawˇ bvuhꞈ a ve k'o cawˬ law. Hk'e te leh 1962 hk'awꞈ htaˇ, mvuhˇ poˍ lehˬ te tawˆ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ paˍ htoꞈ vaˇ ve k'oˆ ma, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ maˇ daꞈ leh, yaˇ nehˬ paˍ htoꞈ vaˇ leh bawˆ pehˍ piˇ ve chaw aˬ laˬ hk'e 50,000 g'aˇ suh ve ceˇ. 230,000 poˍ lehˬ kaꞈ k'o, awˬ paˇ awˬ paˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ oˇ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ awˬ meunˍ g'aˇ hpaˆ suh law k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ hk'e oˇ ve teˇ hk'awꞈ taˍ leh chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ ve chaw uiˍ teˇ hpaˍ chaw oˇ k'oˆ leh yawˇ mehˆ shiˍ hpaw laˇ ve chi awˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yawˇ mehˆ shiˍ nyi laˇ ve le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nyi laˇ leh awˬ hk'e, chi ve Jawˬ pawn naˍ baꞈ nyiˇ, Jawˬ pawn k'oˆ ve chi awˬ, chi caˍ buˉ lonˉ ve awˬ hoˉ lonˉ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ g'aˇ, yawˇ ve awˬ meh Jawˬ pawn naˍ baꞈ nyiˇ, oˇ ve hpaˇ chi awˬ meh hk'a ceuˇ bvuhˬ, iˉ htiˇ hpo cawˬ ve teˇ g'aˇ yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ chi hk'e te maˇ hpehꞈ law, yaˇ nehˬ awˬ nyi te cawˇ k'oˆ leh yawˇ chi caˍ buˉ awˬ moˍ hk'aw lawˉ te ve k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ hk'e chi oˇ ve Pentecost awˬ moˍ kaꞈ, Baptist awˬ moˍ kaꞈ, Orthodox teˇ moˍ kaꞈ laˬ leh awˬ hk'aw yaˇ nehˬ awˬ nyi chi te cawˇ dawˇ leh, hk'a peu-eˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo awˉ lawˉ peu-eˬ teˇ pawˆ te te ve chaw yaˇ nehˬ laiˉ meunˍ g'aˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kiˬ caꞈ ka ca te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a naˆ niˆ k'ai maˇ fuiˍ. Awˉ lawˉ peu-eˬ naˍ baꞈ teˇ te ve chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo, bon yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve law k'oˆ ma. Yaˇ nehˬ awˬ nyi chi awˬ le. Hk'e k'o, awˬ moˍ awˬ cuˇ maˇ fuiˍ miˬguiˬ hk'oˆ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ oˇ ve chi ve caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo coˬ daꞈ ve laiˉ meunˍ g'aˇ hk'e kiˬ caꞈ ka te ve yoˬ. A ma te leh liꞈ hkawˇ k'a ve ke leˬ guiˇ leh laꞈ ka ha taˆ leh awˬ hk'aw yawˇ yaˇ nehˬ ve mvuhˇ htoꞈ k'a ve k'oˆ ma. Awˬ ha cawˬ ve yoˬ le, maˇ g'a hpaw taˇ leh. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh awˬ hk'aw ceˇ cawˬ teˇ maˬ le le kaꞈ, yaˇ nehˬ ve awˬ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ ve k'oˆ leh, yaˇ nehˬ dawˇ nawˇ ve maˇ heˆ, yaˇ nehˬ ve awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ aˉ leh, miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ yaˇ nehˬ htaꞈ เอาใจใส่ ve law k'oˆ ma. Oˇ, ngaˬ hui ve miˬguiˬ hk'oˆ chi ngaˬ hui chaw mawˇ tiˉ maˇ heˆ, yaˇ nehˬ kaꞈ cawˬ ve law k'oˆ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a yiˇ yuˬ ve, chi htaꞈ pa taw, ceˇ cawˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ awˬ nyi k'oˆ ve chi cawˬ laˇ ve law. Hk'e te leh awˬ hk'aw, ngaˬ suhˆ nyi ve chi awˬ, Global Youth Day k'oˆ ve chi, laiˉ miˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve Malaysia awˬ kaꞈ te ve law, Hkriꞈ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ paˍ kaꞈ, Awˬ ha hpu awˬ moˍ kaꞈ, chi hk'e k'o chi Methodist awˬ moˍ kaꞈ, yaˇ nehˬ awˬ nyi maˇ te ve ceˇ cawˬ lonˉ maˇ cawˬ law k'oˆ ma. Nawˬ hui kaꞈ nyi nyi le. Hk'e chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ nehˬ cuˇ caˇ pawehˇ te ve, yaˇ nehˬ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ ve bon lawˬ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e te g'a te chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ tehꞈ, a yiˇ uiˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve law tehꞈ, chi hk'e te ngaˬ hui g'a shiˍ la ve yoˬ le. Liꞈ hpu taw gu taˍ ve awˬ nyiˇ maˬ cawˬ le. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ, Aˍmeˍriˆkaˍ maˇ k'ai shiˍ htaˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ma, nyi chaiˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ma, yaˇ nehˬ awˬ nyi htaˇ k'o bon maˍ k'oˆ laˇ k'oˆ ma, oˇ ve teˇ nyi taˍ nyi dawˇ laˬ ve k'oˆ ma, yaˇ nehˬ awˬ nyi htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ cawˇ leh naˍ, bon kaꞈ lawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh Liꞈ hpu taw nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo gu a ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ Liꞈ hpu taw teˇ maˬ chi a Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 12 maˬ, kaˉ naˉ ehˉ 1 te leh 3 htaꞈ g'aw shaˍ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ leh, ngaˬ maˍ laˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai-oˆ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ leh, yawˇ hui lehˬ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ leh, nawˬ htaꞈ hkeu ve chaw htaꞈ ngaˬ k'awꞈ hkeu piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ le. Nyiˇ taw teˇ taw chi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo bvuhꞈ teh taˍ ve Tiˆmoˉseˍ liꞈ awˬ hk'aw lo yaꞈ sho g'aw k'ai peuˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui oˇ ve awˬ maˇ k'awꞈ g'aw sheˍ, a mvuh teˇ hkeh k'awꞈ g'aw tuˬ ve pa taw le. Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, awˬ yanˇ teˇ hkui yuˬ leh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ le le Awˬ ha hpu G'uiˬsha maˍ laˇ sheˆ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ leh nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ Awˬ ha hpu G'uiˬsha caˉ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ, A pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ leh dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ bon g'a ve yaˇ nehˬ. Awˬ bon g'a ve yaˇ nehˬ. Aˍbraˍhanˍ chi awˬ, Aˍbraˍhanˍ chi awˬ awˉ lawˉ htaˇ k'o Uˉraˆ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve le. Oˇ k'o Aˍraˆ chaw teˇ hpaˍ yoˬ. Uˉraˆ mvuhˇmiˬ awˬ ti chehˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ tawˆ la leh meuꞈ keu shaꞈ g'aw nyi tcuh ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ maˍ piˇ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai-oˆ ce le. Chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ kaꞈ awˬ bon g'a leh shu aꞈ kaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ g'a ve chaw hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha te piˇ tuˬ ve. Hk'e k'o, teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nyi cawˬ G'uiˬsha ve awˬ bon chi awˬ, ngaˬ hui ceh tiˉ haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ law le. Ngaˬ hui kaꞈ g'a leh shu aꞈ kaꞈ k'awꞈ te piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ co peuˬ teˇ caˉ te chiˇ ve laˇ leh awˬ hk'e a, Aˍbraˍhanˍ awˬ co-e te chiˇ ve laˇ leh awˬ hk'e a, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ co-e te chiˇ ve laˇ leh, Iˉcaˆ leh Yaˍkoˆ ve awˬ co-e k'awꞈ loꞈ la ve yoˬ. Chi awˬ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo k'oˆ a le. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ aˉ ve chaw, 291 BC htaˇ kuˬ yuˬ aˉ ve k'oˆ ma. Chi teˇ hkawꞈ AD le, AD 222 hk'awꞈ yoˬ naˉ. BC k'oˆ a law k'o yawˇ ce la e mehˍ. 2151 te aˉ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw oˇ BC aꞈ paw a ve le, AD chi beuꞈ ve awˬ hk'aw aꞈ paw a ve maˇ heˆ. Hk'e k'o, aˬ ma pa taw BC aꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a paw e ve le k'oˆ ve chi a, oˇ ve kaꞈ saˍ saˍ naˆ saꞈ hpawˇ tcuhˉ kuiˬ hpaw a ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw htaiˍ hk'awꞈ paˍ Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw leh awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ hpehꞈ ve, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo paw leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo uiˍ la leh kanˉ te ve, chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw BC 4 maˬ htaˇ paw a ve tehꞈ King James ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha 291 hk'awꞈ htaˇ kuˬ yuˬ aˉ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ k'awꞈ te chiˇ ve laˇ leh awˬ leh meuˇ k'o, Yaˍkoˆ ve awˬ co-e k'awꞈ loꞈ la ve yoˬ. Yaˍkoˆ htaꞈ, Yaˍkoˆ chi yawˇ ve yaˇ paˍ awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ htaꞈ Yoˇsehꞈ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hawˉ caˇ piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ kaꞈ awˬ meuꞈ ve htaꞈ pa taw yawˇ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ geh lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a ca chehˇ ve yoˬ. Goˍsheˍ k'oˆ ve teˇ kaꞈ awˬ ti awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo taˍ loꞈ e ve teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha kanˉ taˍ te ve miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ ve kanˉ k'oˆ ve chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve chaw 1875 hk'awꞈ htaˇ loꞈ e ve yoˬ. Yaˍkoˆ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e htaˇ, 70 g'aˇ e ceh mehˍ. Awˬ bon te leh ciˉ tawˇ a taꞈ, 70 g'aˇ e ceh, 1875 hk'awꞈ htaˇ hk'e te leh awˬ hk'e tawˆ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a laˬ hk'e, BC 1500 hk'awꞈ awˬ paˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Tawˆ la htaˇ, 430 hk'awꞈ shu ceˬ g'a te ve, aˬ laˬ hk'e chaw 2 laˬ g'aˇ hk'e gaˬ e ve yoˬ. Aˬ laˬ hk'e chaw 2 laˬ g'aˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ leh naˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpuˇ la maˇ la chehˇ-oˬ leh naˍ, maˇ heˆ leh yawˇ ce k'ai chehˇ-oˬ leh naˍ, maˇ heˆ leh maˇ caꞈ g'aˇ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ tiˉ heuˆ nyiˇ g'aˇ tiˉ heuˆ leh chi beuꞈ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ pa haˉ chi teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ paw tcuh yoˬ htaꞈ pa taw, hpuˆ suˍ a yuˆ chaw mawˇ maˇ jaˇ e leh, yaˇ nehˬ maꞈ te tuˬ ve yaˇ nehˬ k'awꞈ loˍ jaˇ leh, chi teˇ hk'aw nyiˇ g'aˇ kaꞈ paw shehˆ g'aˇ paw puiˉ kaꞈ ca k'awꞈ hto piˇ k'o hpehꞈ ve law, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ hkui meuˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ la ve chaw aˬ laˬ hk'e 150 hk'awꞈ, 200 hk'awꞈ awˬ paˇ awˬ paˇ oˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ aˬ laˬ hk'e 30 hk'awꞈ, 40 hk'awꞈ awˬ paˇ awˬ paˇ oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpuˇ la maˇ la chehˇ-oˬ leh naˍ, maˇ heˆ leh yawˇ k'ai chehˇ-oˬ leh naˍ, le chi ve teˇ maˬ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ k'aw tawˆ la htaˇ 430 hk'awꞈ hk'e shu ceˬ te-a leh tawˆ la htaˇ aˬ laˬ hk'e 2 laˬ g'aˇ, oˇ hk'e htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˉ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ kuˬ yuˬ leh awˬ leh meuˇ Yawˇshuˆ awˬ to htaꞈ k'awꞈ kuˬ yuˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ awˬ to k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ ponˬ leuˉ ve tawˇ teˇ hkawehˇ ceh maˇ na yuˬ heuˆ e leh, te hpiˆ leh, mvuhˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ maˇ g'a loꞈ yaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh Yawˇdanˍ g'uiˬ ma coˇ paˉ hpawˇ lo ve hk'aw pui hk'oˆ lo ceh yawˇ taˆ e leh coˇ kaꞈ g'a suh taˉ ve yoˬ. Hk'e te leh Yawˇshuˆ ceh mvuhˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ laˬ leh bawˆ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ bon g'a kuiˬ awˬ hk'aˇ cawˬ G'uiˬsha cawˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ te aˉ leh mvuhˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ te aˉ leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ k'awꞈ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ awˬ co-e te aˉ leh Sawˉluꞈ jawˇmawˇ, Sawˉluꞈ jawˇmawˇ te aˉ leh Daˍviˆ jawˇmawˇ, Daˍviˆ jawˇmawˇ te aˉ leh Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ, Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ te aˉ leh yawˇ ve yaˇ paˍ Yeˍyawˇbaˍ, Yeˍyawˇbaˍ hui teˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ te aˉ leh awˬ leh meuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ te awˬ BC hkawꞈ ha hk'awꞈ htaˇ shu dawˆ paˆ leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ teˇ pawˆ shu ceˬ g'a k'awꞈ te ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ a ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ a ve aˬ ma pa taw shu ceˬ g'a te la ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, hk'awꞈ nawˉ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˉ chaw G'uiˬsha hkawˇ maˇ k'awꞈ taw hpehꞈ la puiˉ a heˆ laˇ. Chaw mawˇ co-e htaˇ awˬ G'uiˬsha yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ awˬ co-e gaˬ k'o G'uiˬsha maˇ yonˍ leh pehˇ tiꞈ pehˇ shaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ gu teh ve, nawˬ hui chaw ceuˬ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ shu hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a tuˬ ve kanˉ chi teˇ maˬ yawˇ hui g'a haꞈ shaˉ ve, yawˇ maˇ haꞈ shaˉ maˇ hpehꞈ. Nyi ve awˬ hk'aw lo, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve awˇ maˬ ka naˆ awˇ leh hiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo, Yawˇshuˆ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e sheˍ htaˇ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma teˇ maˬ yawˇ hui g'a hpanˍ k'ai cawˇ ve yoˬ. G'a hpanˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le, G'uiˬsha chi ve g'uˇ shiˉ hpawˇ awˬ pon kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ dawˇ nyi a ve law. Oˇ ve chaw teˇ co-e awˬ pon ceh G'uiˬsha maˇ dawˇ nyi. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la tuˬ ve luˆ laˉ awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi teh ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha anˇ tuˬ te aˉ ve kanˉ htaꞈ yaˇ cuˇ duˬ cuˇ k'o maˇ g'a leuˇ tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aˬ hk'e te tcuh le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ hkanˍ tawˆ la ve chi htaꞈ kaꞈ mawˬ tcuh tuˬ ve pa taw, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve awˇ maˬ ka naˆ awˇ leh hiˉ awˬ hk'aw lo a ciˉ vaiˇ chaw k'a. Oˇ htaˇ Yawˇshuˆ lehˬ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw 12 g'aˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, yawˇ hui iˉ kaˆ, yawˇ hui Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ hk'aw G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ g'uˇ suhˍ k'ai leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ awˬ pon haˉ pui 12 shiˍ g'awˆ taˆ veu laˇ-oˆ. Haˉ pui shiˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ haˉ pui shiˍ, haˉ pui chi teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ te le tehꞈ na nyi laˇ ve k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hkanˍ ve teˇ yanˇ, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ yaꞈ e chehˇ ve jehˇ sheˍ ve yoˬ. Haˉ pui chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ tuˬ ve, chi beuꞈ teˇ co-e yaˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ te k'o, Htaiˇ chaweh maˇ heˆ, Laˇ huˍ maˇ heˆ, oˇ hk'e k'ai la ve mehˍ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw bon yehˬ chi hu te ve le, ca k'oˆ la tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hpu chi ma ma yuˬ leh bon yehˬ te ve, bon yehˬ chi te a ve chaw awˬ pa awˬ e, hehˆ paˍ miˇ awˬ tawˆ la leh, Baˍnaˆ awˬ chehˇ aˉ leh naˍ hkuˇ g'uiˬ hkanˍ tcuhˉ ve laˇ leh, Manˇ mvuhˇ miˬ awˬ chehˇ aˉ leh Meuˇ Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ chaw hpaw hk'oˆ te ve laˇ leh, Ceˇ maiˍ mvuhˇ miˬ awˬ hteˇ k'oˆ k'o, Ceˇ maiˍ mvuhˇ miˬ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ gaˆ ca leh yaꞈ nyi chi hk'e te hpehꞈ la ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Chi beuꞈ kaꞈ, ที่ระลึก teˇ maˬ yoˬ. Dawˇ nawˇ tuˬ ve yoˬ. Yaˇ co-e duˬ co-e g'a shiˍ tuˬ ve, yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ g'a shiˍ tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ pa ngaˬ e meh bon yehˬ chu te ve leh, oˇ hk'e na laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui g'a hto piˇ cawˇ ve, dawˇ nawˇ tuˬ ve teˇ maˬ yoˬ chi ve kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, yonˍ ve teˇ ceuˬ chaw teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ k'ai g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ maˬ Moˉseˍ ve awˬ e aꞈ chiˇ mvuh jaˇ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ awˬ shu ceˬ te chehˇ a ve yoˬ. Teˇ pawˆ yawˇ ve yaˇ paˍ awˬ kiˇ daꞈ leh hpaw haꞈ shaˉ maˇ g'a-o leh iˉ kaˆ hk'aw luˇ chiˇ piˇ a leh teˇ pawˆ jawˇmawˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ k'awꞈ leuˆ k'awꞈ yuˬ g'a leh teˇ pawˆ oˇ ve htaꞈ yawˇ cuˇ g'a taw piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ yaˇ miˇ aꞈ k'awꞈ hpehˇ peu leh awˬ leh meuˇ yawˇ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Moˉseˍ ve awˬ e chi awˬ G'uiˬsha yonˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ, daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve ciˉ kuiˬ chi awˬ G'uiˬsha hkawˇ maˍ piˇ g'a ve aꞈ k'oˆ ve meh awˬ bon te leh, caˇ tuˬ caˍ piˇ g'a leh hpu piˇ g'a ve aꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve cawˬ. Kawˇ lawˇ yaˇ kaꞈ caˇ tuˬ caˍ piˇ k'o hpu kaꞈ ngaˬ hui aꞈ kehˉ piˇ g'a jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui G'uiˬsha awˬ lawn maˍ maˇ puiˉ. Liꞈ hpu hk'aw ve hk'e le daꞈ ve awˬ e yawˇ hui awˬ hk'aw lo caˇ laˇ maˇ cawˬ. Hk'e k'o daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi, Moˉseˍ hk'e le awˬ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˍ piˇ leh nyi, Moˉseˍ chi yonˍ yeˬ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon g'a ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ, jawˇmawˇ yaˇ te a ve kaꞈ oˇ ve aꞈ maˇ hteuˆ gaˇ leh awˬ ceˬ hk'e le te leh liꞈ kiˇ shiˍ ca te leh awˬ ceˬ hk'e le te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ bon g'a ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ tuˬ ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ ve, kanˉ g'a tuˬ kanˉ cuˇ caˇ te tuˬ ve chi aꞈ tiˉ kiˍ ve maˇ heˆ awˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ bon te leh cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ ve chi, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu heˆ awˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve dawˆ teuˆ awˬ ve oˇ hk'e aꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ k'oˆ awˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu aꞈ caˉ daꞈ g'a ve, G'uiˬsha chehˇ a ve, G'uiˬsha shiˍ ve oˇ ve teˇ g'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo. Chi pa taw yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ ve ngaˇ g'aˇ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve ngaˇ g'aˇ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve ngaˇ g'aˇ awˬ naˍ manˇ maˇ cawˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve ngaˇ g'aˇ awˬ naˍ manˇ cawˬ ve ngaˇ g'aˇ ve naˍ manˇ chi awˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ ve a shaꞈ cawˬ ve kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Awˬ ha hpu G'uiˬsha cawˬ dawˆ leh zuhˉ tcuhˉ leh maiˉ taˍ ve kanˉ shehˆ shehˆ maˬ te a ve. Chi teˇ pa taw ngaˬ hui bon maˍ ve, ngaˬ awˬ to hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve teˇ g'aˇ htaˇ, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˇ deˇ daꞈ, taˇ hk'ehˉ daꞈ, taˇ beuˬ daꞈ k'oˆ piˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ Awˬ ha hpu htaꞈ hk'ehˉ daꞈ ve hk'e yoˬ k'oˆ piˇ ve. Hkriꞈ yaˇ Awˬ ha hpu chehˇ a ve awˬ k'oˆ leh, g'a k'awꞈ deˇ keu leh g'a k'awꞈ hk'ehˉ pehˆ k'o, chaw teˇ hkeh maˇ hpfuhˇ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ ve law chi a laˬ ve law k'o, tcuhˉ kuiˬ cawˬ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha chehˇ a ve, nawˬ geh kaꞈ Awˬ ha hpu chehˇ a ve, ngaˬ geh kaꞈ Awˬ ha hpu chehˇ a ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ Awˬ ha hpu chehˇ a ve. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ ngaˬ oˇ htaˇ saˍ laꞈ teˇ htaˇ Awˬ ha hpu awˬ lawn caꞈ maˇ k'oˆ k'o ma, Awˬ ha hpu awˬ lawn chi awˬ shu saˍ laꞈ lonˉ ceh tiˉ k'oˆ ve meh leh le. Maˇ k'oˆ haˆ k'o ma, a lo chi beuꞈ gaˬ leh Awˬ ha hpu awˬ lawn maˇ k'oˆ k'o maˇ chehˇ g'a-o ve yoˬ. Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le le geh chehˇ a ve k'oˆ ve law k'o ma, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ caˉ daꞈ, teꞈ ve a shaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve law meh. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ chehˇ k'o e yoˬ. Ga piˇ shehˍ hpaˇ helper tehꞈ k'oˆ ve, hpuˆ chuiˆ teˇ g'aˇ piˇ laˇ ve k'oˆ ve, hpuˆ yehˬ baˆ awˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ k'ai-oˬ ve k'oˆ ve, teˇ hk'aw hpuˆ chuiˆ chehˇ a ve law k'o ngaˬ hui geh-oˬ. Oˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha. Yeˍsuˆ yawˇ a maˇ cuˇ k'o Awˬ pa G'uiˬsha geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ ha hpu a maˇ cuˇ k'o Yeˍsuˆ a shiˍ maˇ hpehꞈ tehꞈ Liꞈ hpu tawˇ kaꞈ laiˉ tawˇ kaꞈ k'oˆ-a. Chi pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve g'a tuˬ awˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law k'oˆ ve, Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ yuˬ leh peˬ ve pa ve yaˇ nehˬ g'a hpehꞈ tuˬ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw tehꞈ chi hk'e te G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Peuˬ leh Aˍbraˍhanˍ htaꞈ teˇ caˉ te leh G'uiˬsha naꞈ piˇ a ve chi awˬ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo 2091 hk'awꞈ htaˇ awˬ bon naꞈ piˇ a ve chaw Gaˍlaˍtiˆ liꞈ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ chaw aˬ laˬ hk'e AD 40 hk'awꞈ htaˇ bvuhꞈ a ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ keuˆ la ve awˬ bon chi teˇ maˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ca tawˆ la ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 3 maˬ kaˉ naˉ ehˉ 6 leh 9 htaꞈ kaꞈ teˇ geh g'aw shaˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ-oꞈ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ Liꞈ hpu shiˍ taˍ mawˬ taˍ leh, nawˬ htaꞈ pa taw chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu lehˬ awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yonˍ puiˉ ve Aˍbraˍhanˍ geh teˇ geh awˬ bon g'a ve yoˬ. Chi ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ chaw, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ naꞈ piˇ taˍ ve bon hkawˇ chi awˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve, chi ve htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chaw Aˍbraˍhanˍ geh awˬ shiˉ awˬ ka g'a hkanˍ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Paˍraˍdiˇsuˆ awˬ hk'aw lo, nawˬ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh Paˍraˍdiˇsuˆ awˬ hk'aw lo g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo hkanˍ suh taˍ ve laꞈ sheh paˉ ve teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Aˍbraˍhanˍ geh awˬ bon awˬ shiˉ g'a hkanˍ caˇ tuˬ chi, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ceh tiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ dawˇ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ kaꞈ, miˬguiˬ lehˬ nawˬ hui g'a tuˬ ve awˬ shiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ piˇ taˉ ve awˬ bon awˬ shiˉ chi ve ngaˬ hui geh lo gaˬ la peuˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˉ chi awˬ bon chi htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 1 maˬ kaˉ naˆ ehˉ 1 leh 17 awˬ hk'aw lo chi awˬ bon maˍ ve caꞈ caꞈ maˇ g'a kaˇ jaw le. Liꞈ chi lehˬ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ yaˇ leh Daˍviˆ ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ yaꞈ la ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ yaˇ lehˬ Iˉcaˆ yoˬ. Iˉcaˆ ve awˬ yaˇ lehˬ Yaˍkoˆ yoˬ. Yaˍkoˆ ve awˬ yaˇ lehˬ Yuˇdaꞈ yoˬ. Yuˇdaꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yoˬ. Yuˇdaꞈ ve awˬ yaˇ lehˬ awˬ miˇ ma Taˍmaˍ lo paw la ve Hpaˍrehˆ leh Saˍraˆ yoˬ. Hpaˍrehˆ ve awˬ yaˇ lehˬ Heˍsaˍronˍ yoˬ. Oˇ hk'e teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te laˇ leh awˬ hk'e, hk'e te leh Aˍbraˍhanˍ htaꞈ taˍ leh Daˍviˆ awˬ co-e hk'a geh 14 co-e cawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ htaꞈ taˍ leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu yuˬ k'ai ve awˬ co-e hk'a geh 14 co-e yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu yuˬ k'ai ve htaꞈ taˍ leh Hkriꞈ ve awˬ co-e hk'a geh 14 co-e hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 1 maˬ kaˉ naˆ ehˉ 1 te leh 17 chi awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve law k'oˆ ve. Hk'e k'o, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ yaˇ paw la ve hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon chi htaꞈ maˇ g'a mehˍ yawˇ hui. K'oˆ law k'o, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ hk'a paw la ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Hk'e yuˬ law k'o, nawˬ leh ngaˬ chi awˬ htaiˇ hkawˇ k'o โดยบังเอิญ tehꞈ k'o บังเอิญ, a hk'e le Hkriꞈ yaˇ caˇ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 1 maˬ kaˉ naˆ ehˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ ve awˬ puiˉ dawˇ maˇ teh sheˍ htaˇ kaꞈ, miˬguiˬ htaꞈ maˇ hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ leh Hkriꞈ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ-a ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, leuˆ yuˬ-a ve tehꞈ k'oˆ leh oˇ hk'e te g'a kaˇ leh ngaˬ lehˬ leuˆ yuˬ-a ve law tehꞈ hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ leh awˬ, yaꞈ nyi shiˍ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve chi teˇ maˬ chi, ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ ve awˬ nyi htaˇ, awˬ bon g'a tuˬ ve yaˇ nehˬ, awˬ bon g'a tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ, ka tiꞈ shaˉ caˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nyi nyi, ka tiꞈ shaˉ caˆ ve awˬ hk'eun hpehꞈ leh naˍ, maˇ heˆ leh ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ hpaˆ daꞈ leh awˬ hk'e, Iˉsaˍmeˍlaˆ hk'e le buiˇshaˆaˉnaˆ hpehꞈ e tuˬ ve leh naˍ, teˇ nyi ngaˬ hui maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ hehˉ le k'oˆ ve chi, dawˇ nawˇ tuˬ ve haˉ pui shiˍ, haˉ pui shiˍ lonˉ 12 maˬ g'awˆ cehˇ ve oˇ htaꞈ mawˬ tcuh tuˬ ve teˇ maˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, ngaˬ hui kanˉ g'a te cawˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ a laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ ceh tiˉ kanˉ maˇ hpehꞈ sheˍ. Yaˇ ehˉ tiˉ kaꞈ kanˉ maˇ hpehꞈ sheˍ, yaˇ nehˬ tiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ, teˇ suhˍ a le le kaꞈ g'a pawˇ daꞈ la cawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Tcuh yaˇ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 2 maˬ 17 leh 21 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ciˇ g'aw nyi nyi shaˍ. Tcuh yaˇ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 17 te leh kaˉ naˆ ehˉ 21, G'uiˬsha k'oˆ ve, Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ ngaˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ ngeuˍ pfuhˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ bon maˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ha awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ ngaˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ piˇ leh, yawˇ hui htawˇ bon maˍ tuˬ yoˬ. Awˬ na hpawˇ mvuhˇmiˬ lo anˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hawˉ hpawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ aˬ miˍ leh mvuhˇ hk'aw awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, mvuhˇ nyi naˆ hoꞈ hpehꞈ la leh, ha pa htawˇ awˬ suhˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ peu leh kuˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui a shu teˇ g'aˇ bon maˍ laˇ kaꞈ, ยุคสุดท้าย k'oˆ ve, the end time, awˬ leh meuˇ gaˬ-oˬ law, awˬ leh meuˇ gaˬ-oˬ law tiˉ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Maˇ cawˇ ve maˇ heˆ cawˇ-a. Ngaˬ hui chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve chaw, maˇ nawˬ cehˬ htaꞈ nyi awˬ toˍ toˍ leh awˬ caˍ caˍ laˇ law k'o, mvuhˇ guˇ yaˇ gaˬ laˇ-oˬ ve yoˬ. Mvuhˇ guˇ yaˇ gaˬ laˇ peuˬ ve yoˬ. Maˇ nawˬ cehˬ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw kaꞈ shu fawˆ shu mehˍ ve htaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ g'a hkanˍ ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui ve bon yehˬ lonˉ kaꞈ shu dawˆ hpaˇ aˉ piˇ ve AD 70 hk'awꞈ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ AD 70 hk'awꞈ htaˇ laˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ laˬ g'aˇ g'a suh ve yoˬ ceˇ. Teˇ laˬ te leh teˇ laˬ ngaˇ shehˉ g'aˇ shu dawˆ pehˍ piˇ ve AD 70 hk'awꞈ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ mvuhˇmiˬ laiˉ peuˇ lo g'awˆ peu g'a ve chi k'o, caꞈ peu g'a ve hk'aw, teˇ hpaˍ k'o รัสเซีย, teˇ hpaˍ k'o เยอรมัน, teˇ hpaˍ k'o Aˍmeˍriˆkaˍ chi hk'e te maˍ hpaw ve naˉ. Hk'e te leuˉ-a ve chaw teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ shaw. AD 500 hk'awꞈ htaˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ tawˍ daꞈ ve k'oˆ ma. Oˇ chaw Ottoman, Ottoman k'oˆ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw uˉ peunˍ-a ve mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'awꞈ g'aꞈ baˬ ve, AD 500 hk'awꞈ, teˇ moˍ k'awꞈ leuˉ-a shaw. 1350 hk'awꞈ htaˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ hkehˍ daꞈ ve oˇ leuˉ-a ve chaw. Chi teˇ pawˆ lehˬ maˇ leuˉ-oˬ, mvuhˇmiˬ maˇ leuˉ-oˬ, shaˉ hpaꞈ hk'e le teˇ mehˍ maˇ cawˬ aˉ taˇ-oˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ ti maˇ cawˬ, bon yehˬ lonˉ kaꞈ maˇ cawˬ, mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha piˇ-a laˇ ve Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ-a awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve chi kaꞈ mehˉ k'ai-oˬ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, 1948 hk'awꞈ htaˇ, 1948 hk'awꞈ htaˇ g'uˇ suhˍ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi awˬ yawˇ hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai kaꞈ shu chaw htaꞈ maˇ heuˆ ce k'o, yawˇ hui shu chaw htaꞈ heuˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw co-e htaˇ teˇ pawˆ cawˬ k'oˆ ma, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hawˉ k'aˉ paˍ awˬ buiˇshaˆaˉnaˆ ca heuˆ-e ve k'oˆ ma. Hk'e te G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ naˬ beuˬ gaˬ tcuh ve mehˍ. Awˬ, G'uiˬsha maˇ te naˬ beuˬ gaˬ laˇ leh, nawˬ hui hawˉ k'aˉ paˍ teˇ hpaˍ buiˇshaˆaˉnaˆ ca heuˆ-e leh, hk'e k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Yehˬ hpaˇ leh k'awꞈ la, awˬ miˇ ma awˬ yaˇ g'awˆ baˬ leh k'awꞈ la, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ k'o, yehˬ k'a hpaˇ daꞈ tcuh mehˍ G'uiˬsha chi ve. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw taˇ heuˆ, yaˇ kaꞈ taˇ shiˍ k'awꞈ la, awˬ miˇ ma kaꞈ taˇ shiˍ k'awꞈ la, mawˇ kaꞈ taˇ yuˬ, awˬ to pui ceh k'awꞈ la tcuh leh G'uiˬsha k'awꞈ hkawˇ leh yawˇ hui mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aw lo hk'e te k'awꞈ taˍ k'ai ve k'oˆ ma. Chi pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi awˬ chi hk'e te hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai kaꞈ yawˇ hui ve ภาษา leh yawˇ hui ve วัฒนธรรม leh G'uiˬsha chi ve htaꞈ yawˇ hui g'awˆ tiˍ ve pa taw, 1948 hk'awꞈ htaˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ-e ve. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ g'a maˇ hpehˇ te leh chi hk'e te yawˇ hui kaꞈ, k'awꞈ chaw hkawˇ k'awꞈ na leh k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh yaꞈ nyi awˬ bon awˬ shinˉ chi ngaˬ hui geh gaˬ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ bon maˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve law. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ Awˬ ha hpu g'a tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ Awˬ ha hpu g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, biˇ la-oˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ, Awˬ ha hpu yaꞈ la-oˬ Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ htaˇ, Awˬ ha hpu yaꞈ la leh, yaꞈ sho ngaˬ hui k'oˆ k'ai taˍ peuˬ hk'e le, Awˬ ha hpu G'uiˬsha cawˬ a shu yawˇ ve yawˇ hkawˇ yaw tcuh ve, Laˇ huˍ hkawˇ k'o Laˇ huˍ hkawˇ, Piˇ chaw hkawˇ Piˇ chaw hkawˇ, oˇ ngaˬ ve Piˇ chaw hkawˇ te leh g'a ka leh ha lehˬ jaˇ ve oˇ kaꞈ, chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve awˬ nyi chi awˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ tuˬ ve chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve chi awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ moˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ geh chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ le. Gawˇ daꞈ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ leh Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha leh ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ co peuˬ teˇ caˉ ve G'uiˬsha caˉ leh k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ, teˇ naꞈ kaꞈ nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ nyi Yaˇ nehˬ ve awˬ nyi chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ k'oˆ, กิจกรรม g'a te tuˬ ve, g'uˇ suhˉ hpawˇ lo g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le leuˉ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a haꞈ yuˬ leh, Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon leh, yaꞈ nyi hk'a laˬ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui lehˬ awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, shiˍ leh na g'a leh ponˬ ve hpehˇ ve g'a leh, biˇ sheˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ haꞈ yuˬ caˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Chi teˇ pawˆ bon lawˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ te leh awˬ leh meuˇ nawˬ g'awˬ yuˬ sheh uiˍ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh peˬ pa ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh chiˇ aꞈ leh nawˬ pon kanˉ htaꞈ te ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo ga laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ leh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ, A pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.